Vele ubona bamadlozi ngenye ixesha ayatyholwa kuba umuntu efuna isonka sakhe siqatywe macala. Molweni MaMgobhozi londe namkela kwi-channel yam. Namhlanje sizothetha ngomnakwethu uthetha inyana nangxaki nesithembu nabantu abangena esithenjini bubomi babo akho nto in-affecta ngayo mna. Kodwa ndi-understand le nto uba umntu uyawuthi engekagqibi ulobola lo unkosikazi okanye ababini onkosikazi ufuna uyophinda uyothatha omnye unkosikazi yintoni loo nto leyo. Ikwayinto eyi-1 nangalo mfana akakagqibi nalo wokuqala sephinda uthathe ufuna uthatha wesibini. Now le episode kaMnakwethu isandodlala yokugqibela ibine-touch of isho kuthiwa ngu-I blew it, ibine-touch of udlozi lami. Okay, masingene. So uMr Mseleku usintroducer kuSabelo Thabiso Ndaba. uSabelo Thabiso Ndaba ebengunoteksi, wathi ke ngenye imini egoduka ehamba nechomi yakhe bafumana car accident. But le car accident nento ezidibene nezonoteksi nodlame wethu badutyula imoto yabo, but ke kungelakha bapoqa emotweni. Amshona bebenganxibanga i-safety belts, waye waku-wheelchair. Ngelakha yakhe ke i-spinal cord sakhe khange sibe affected, kuthiwe zi-nerves ezithile ezingasebenziyo of which zingaphinda zisebenze, so unayo i-chance yoba ngaphinda ahambe, kodwa ke useku-wheelchair. Wafumana ke imali zikarafu, wathenga i-Golf 7R. Emveni koko waqomba amani ufuna ukhazibona uba useyindoda na. Nyani ke wadibana nayo intombi uMaMgobhozi, wayishela, kodwa wabe esemotweni engamboni uba ku-wheelchair. Bancokola ke efowunini, and then emva koko wathi makaze kowabo. Wafika ke kowabo nyani, uthi wahlala iveki yonke kowabo. Emva koko wahamba wobhatala ilobola kowabo, kodwa bakagqiba into zamalobola, abakenzi nomambeso. Ngoku uSabelo ubiza uMr Mseleku kuba enayo enye intombazana, yona ke le intombi ngumangubane. Umangubane ukwanalo nobizo, uthwasile, unxibile intsimbi zakhe yonke into. Uthi ke wadibana naye, wathanda uba engumuntu onenhlonipho, so ufuna umthatha abe ngunkosikazi wesibini. Apho ndithi khona ke ngoku le episode ikwanabo nobudlozi lami phakathi, because uthi usanele kufuneka ethathe umfazi wesibini, and xa ehamba eyohlola eba kuzangoma uxela loo nto leyo bathi abantu abadala uba ufuna uhlala ekhuselekile funeka abe nonkosikazi wesibini. Andiyazi ke bozanza ntoni ba amkhusele. Kwakhona bafuna ubona ba ubudoda bakhe busasebenza na nje babe bemkhusele kula accident, njengoba ekosasitulo na ubudoda bakhe busasebenza na ngoba bafuna abantwana, bafuna abazukulwana. Basiphethe abantu abadala, andifuna ungatsho shem, no disrespect. So ke uSabelo ubize uMr Mseleku kuba efuna uxelela umamkhulu ongekagqitywa ke phofu lotyolwa uba nangu khona umamncane ufuna amamkele. Nyani ke babadibanisa. Umamkhulu benditshilo ke ndathi nguMaMgobhozi, wathi hayi uzakha icinge lento. Lo yena at least yena umangubane ebexelelwe mosiba ndinonkosikazi, so vele uyayazi. Uthi ke nake kolakhe icala uba xa ehamba bexelelwe uba uzawuphela esithenjini, so akafuni ke ukunaye noba abe etshintsha amadoda. Uyabona seyamkele loo nto leyo uba uzawuphela esithenjini. But ke ngoku wathi umamkhulu uba hayi yena uzakha icinge lento, so akayamkela loo nto leyo. Kwathiwa okay ke at least yamkela into bangaba bayadyola. Wamkela uzawuthina ungamkeli because sebedyola already, akho nto noyenza mos. And then Tata Mseleku athi hayi ke uyabashiya, makathethe nabo uSabelo. Ixaba mna wathi uSabelo hayi ke mangubane zazise kuMaMgobhozi. Wathi umangubane akayiboni need yoba yena azazise. Phofu umangubane ebenconywa ba urespectful and tontoni, and akokoko ejonge phansi ethe uthi nje kancinci oko ejonge phansi ngiqomba yiwayisheme ingathi unenhlonipho nyani. Uba wathi hayi akazuzazisa yena akayiboni need yobazazisa. Xa ethetha kwi-diary yakhe uthi isizathu soba ngakhange afuna uzazisa khange ayiboni need because uMaMgobhozi akhange amamkele as unkosikazi wesibini. Kodwa naye ebeyibaxa ngoba kaloku umntana abantu masithi if the show ayikho scripted ebeqala uyivala nto ngalamini ba umyeni wakhe ufuna uthanda unkosikazi wesibini, and sekhona uthi ebekhayincokole loo nto leyo, but I'm sure bengakayi behayilindelanga okanye bengazi uzawuda yenze nyani. So ebelindele bakhe ukaveska amkelwe on the spot naye, so waphela engazazisanga loo nto leyo ke khange ayithandela amamkhulu. Wathi hey hayi andikho sure, andiqondi uba mna uzaba ngumamncane oright. Nicinga ntoni nangale nto yamadlozi esithi abantu mabathatha amakhosikazi yonke laa nto? Ndakubona kwivideo elandelayo. uMaMgobhozi uthi bye.